O bakit? Ay! Tira! Ay, isa pa! Pasa mo pagka hindi kaya. Yeah. Bo. Tira. Tangina nyo, kala nyo ha? Foul. Yan, tira! Nice! Nice, Rain! Nice one. Ren, tumakbo ka sa ilalim! Oh. Kaliyam! Ngayon pa lang Ah! wala yung mga panawa kami ng bola kasama. Good pass. Foul. Sino? Graduate niya. Ayaw mo na. Graduate. Ako ng 10 minutes, tanggal ka na. Wala bang second part. Tira! Ah! Oh! Ena! Agawang buko! Boring! Nice! Ano yung score? Ha? Yeah, 4-0 na. Oras. Oh! Jambol yan. Seconds lang. Takbo rin! Tira! Ay! Sapa rin! Pasok rin. Mamasa! Ayan na da! Yan! Nice one. Ay! Ren, baba! Nice! Uy, wag nyo na sabihin na pag Nice one! yung bawal may palit nga siya kayo dyan. Di sabihin. Tuling! Pasa na oh! Yung kakampi mo! Nice one! Lo. Papasok na yung secret weapon. Sinarko. Tira, Liam! Paano, mamasa ka kasi! Ah! Doon! Ayan na! Ay, ang layo! Shit! Wala! Sino kalaban? Wala, 0 pa yung kalaban. Oh, 0 pa rin. Be, ayos ka dyan. Be, huwag ka dyan. Baliw! Ay! Wala! Ulit pa rin laka. Tira na, Liam! Okay! Woo! Pasok din. Dahil Ha? Buboy ka pa! Eto, mamasa muna! Huwag di kaya! Tira! may kanalaw, okay mo na yan. Nice! May kanal. Ayun ang puto. Ay! Magkakampi kasi kayo eh. Grabe. Aba, sipag ah! Tira na yan! Tiray mo! Oo, ayan na! Ah! Bakit? Goal.
JC. Nakuha ni Kirby. Pasok, taga 31 daw. Taga 31. Lumayap. No good. Tablay. Nakuha ni Kirby. Yan! Pasok ni Lax. Ay! No good. Nakuha ni Glenn. Glenn, dribble the ball. Inagaw na JJ. Outside. Save ball. Maganda to, maganda to. Nagdi-dribble. Number 5. Pinasa kay Kirby. No good. Nakuha niya ulit. No good. Nakuha ni Kirby. Basket. JC, naglaro sa ball. So, Lane. Magkapatid. Dribble the ball. Olo! Nabantayan na yung utol. Tumira. No good. Nakuha ni Kelly Boy. Ano yun? Kelly Boy. Magmamadali. Nakuha ni Kulot. Tyson Kulot. Kulot. Uy! Ano na? Nakuha ni Kelly Boy. Out of- Ano na? Guys, di, ano lot? Turtila yun. Excel, lumalis kayo dyan! Alis! Lay. Dribble the ball. Lay. Spot. Nice! Totoo na tali. Habol tayo. Ang laki ng habulin. Cello. Cello. Tumira. Wala! No good. Nice one, Lay. Nakuha ni Lay. Naku. Lay. Sayang. Counted. Foul. Who's my rep? Yellow. Jello. First personal foul. Happy New Year nga pala kay Jason Manuel. Pinapagod ko na nga sarili ko. Third shot. No good. Lakas. Di niya ako maririnig. Second shot. No good. Nakawa ni Kelly Boy. Pensalot! Kelly Boy. Paso Jello. Paso. Ren. Kapatid. Tumira. Panis! Pasok yun. Repe. Paso. Lay. Lay. Tira, Lay! Basket. Eso! Jello. Gol! Jello. Sumaisip. Tumira. No good. Nakawa ni Repe. Pasok yun! Baba! Repe. Pasok yun! Repe. Loaded. Guys, Basket. Nakalap yan! sabi nyo! Official score. 22-12. 10 na lang ang kalaban. Yay! Good! Jump ball! Jump ball. Ball. Pensalot! Jello. Kita mo yun. Nagano pa pasaan? Wow! Table ang ating referee. Nagkabukoy ka nyo. Kelly Boy. Paso. Yelo. Jello. Nakuha na Repe. Reset. Opya! Foul. Paano makakatin na din naman nakakak ang bola? Kelly Boy first personal foul. Repe. Pass to Lay. Lay, tumira stress. Ren! Ito, kaya pa daw? Kelly Boy, bumagda. Ball! Tangaran! Pio. Nagbababa ng bola. Pio. Pass to Lay. Tumira. Tabingi! Airball. Tyson nyo. Kelly Boy. Kelly Boy, tumalaksa. Tumira. No good. Nakuha ni Kulot. Nakuha ni Lay. Lay. Dribble the ball. Lay. Oh! Dribble the ball. Grabe yun! Lay. Lay. Oh! Sayang! Ligit-git niya kahit ano siya. Tumira. No good. Nakuha ni Kelly Boy. Kelly Boy. Buhayo! Kuya Repe!
Pasa, pasa, pasa! Pwedeng... Dulot, tumira, nag-super. No, good. Nakuha niya pa rin, nag-super ulit. Red, red. Paso. Nice! Nice pass! Woo! Score, Enson! Score! Score natin. 28-17. Tulog, tulog. Paso natin. Oh! Red, red. Red, red. Smile step. Sumobra. Wow! Hindi malaman kung saan ako. Red, red. Pio. Pio. Tumira. Pio. 3 goals. Yay! 10 na lang. Kelly boy. Kelly boy. Kelly boy. Kelly boy. Kelly boy. Nice, nice lay, nice lay. Oh, likod mo, likod mo, likod mo. Lay. Ay, di pa na ako niya narinig. Lay. Smile step. Ah! Ah! Aba, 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 aba! Ay! Tira lang, tira lang, tira lang, tira, tira, tira! Lay, umigit. Smile step. Tumira. Jeno. Pio. Tumira ang 3. Bang! 3 balls. Glenn. Glenn, dribble the ball. Glenn, nagawin down seat. Pepe. Lane. Di ka narinig, Repe. Pio. Jay Jai, tumira ang 3. Ay! Good. Lakot Kelly Boy. Kelly Boy. Nice try, nice try, nice try! Kelly Boy. Kelly Boy pa rin na may akong bola. Kelly Boy. Yun, dribble the ball. Pumeke, no. Nice steal. Na, ah! Geno. Eh na, nice one, nice one, nice one! Bug, bug, balagag. Pio. Tira! Baka, Repe! Ay! Go, good. Nakuha ni Kelly Boy. Kelly Boy. Kelly Boy. Kelly Boy. Lumayap. No good. Nakuha ni Pio. Ah! Hinihigi na. Jeno. Kickball. Jeno. Tumira. No good. Oh, na, say na, say na! Pio. Tumira. Nice one! Ben sa harap agad yun. Glenn. Glenn. Nag-dribble. Glenn. Score. Umigot. 27 nga. Tapos ano kulang nga tayo ng ano. 10. Kulang, kulang ka dyan. Lay. Buyan, Lay. Tumira. Binawian. Sayang. Sayang. 25 seconds. Kelly Boy. Tumira. Airball! Elbow! Elbow! No good. Airball, pare. 15 seconds. Lay. Lay. Paso Pio. Balik mo, yo! Tapos, pasok! Time to shoot. So good. 3, 2,